ami hatutan nafatin ne'ebé iha semana rua ba fulan liubá ne'e. Tanba armazén balun, maka ami-nia armazén barak, maka ami seidauk cek dari cek, maibé objetivu ida-ne'e para ami atu hadi'a ami-nia APC ninia internu nia laran, para ita bele alkansa aban-bainrua objetivu ne'e, ka tantu iha tan servisu foun mai tan, husi parseiru mai tan, husi be nasaun sira seluk atu ajuda ne'e. Atu hadi'a tiha buat sira-ne'e, depois iha foun mai ne'e para tau iha nia fatin. Fatin ne'ebé maka adekuadu, i fatin ne'e, hanesan durante ne'e kan ami seidauk la'o, maibé iha ona objetivu husi despaxu husi prezidente APC nian mai, ami koopera ho lojístika nasionál, husi dezastre nian, tan komponente sira seluk, ne'ebé ami la'o ona ba Tibar, mai fali Boi, i parte seluk tan bá tiha ona. Ninia objetivu mak ne'e, ami hakarak hadi'a administrasi ne'e. Liu ba jestaun i administrasaun iha be armazén laran ne'e. Tanba ida-ne'e mak inisiativa husi prezidente nia orientasaun. Tanba lakleur tan iha governu foun mai tan, buat sira-ne'e hotu. Entaun ami inisiativa ho Diresaun Nasionál, Servisu Nasionál nian, husi GIAI nian, halo preparasaun antes. Preparasaun ida-ne'e para aban-bainrua iha munisípiu, iha buat ruma karik, irmaun sira ne'ebé toma konta ne'e, sira hatene sira-nia knaar ona, atu hala'o katak servisu ne'e oinsá, sira hatene nanis ona. Orientasaun ne'e menus ba beibeik, porque ita hato'o beibeik, hato'o beibeik, hotu-hotu sei marka pasu iha fatin. Entaun inisiativa GIAI nian, ha'u koopera ho sira, ha'u la'o hamutuk ho sira, para sira koñese muito bem ka sira-nia knaar, sira-nia vizaun, sira-nia hanoin, para atu promove be servisu iha APC nia laran ne'e.